Асқыс Аймандағы телевидение Совет Союздың да икіншізі, пазы РСФСР да пастағызы Аймық Синін да эфиргісі қыпастан. Аның үзінің да Анатолий Кавригин, Вячеслав Литвинов, Герман Баргаяков, пазы Виктор Яковшов тұрғыныр. Олар видео терегілерінің тұзылынып, өнді пасқа қанчеріндегі киноларыны көз чыңынар. Че хазна сарина ақчылығы болызық, өнінді 2003 жылды Аймық пазына Абрекчылтың машық табылғандылы перілсіған. Біздің мұнды бастап болған передача олыңай. Хади депсі Ольга Федоровна апырған передача алынжа. Базы хабыр болған орыс тілінің хабыр ешткен. Ам ғыт үсті біздің барше хабыр хакас тілінің, орыс тілінің барше. Передача біздің шоғыл хади депсі неме ақшының ар. Сітксінстер і аның үшін шоғыл, ікі оператор тұқынчы, і өн режиссер, і монтажник. Андығда болза асқыс чайяны телевидензен білгі күнді пи паз асқыс аймандағы алыр көрчелер. Пістің көрік жылының таңығыларының телевидене тоғын жыларының тоғызы оған ек білтірче, че сынды керек саңай басқа. Проект қызының тоғызы ойынымыз. Корреспондент, ну, корреспондент же нема са ол прай нема саганшылар, олардын нема хайде сказать умжи, а оператордын харах болчу. Хайдыгда телевидениеде да чалакча засхынак төлүлчү. 9 тизим уга ар. Пох сыртыгынын мында эфиргиле хычыт канчон калпарча. Анзын көрүк жылдар тыңна уңар бинжалар. Улак туста телевидениеде күнүмдө диспин экстен чыкканчонна токуча. Анын арда аскыстагы студия. Күн поздың байырман ертіріп, өнде фергі сығырғы, хабысқан ұлыстылы алғыстан.